Hello, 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 hello. Khulumkha, Khumui TV nai tongnai rokno. Tini chwng o jaga phai sokphaijak, Bortola ni chini simalwng, chini bubagra rokni simalwng, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni simalwng. Tini belai kheno uanama singcha tei mwnam swnam bai kwlaijak, bokoso chwng chini mukumu hukumu kwlaijak, ekdom sak nangjakya, serjakya khe kwlai tongkha. Tamni bagwi omo hai wng tongkha saimanya. Semano bo haino obono poriskar khlai, tabuk Maharaja Society Welfare ni wngwi semano borok buphang rok gai kwlang thangmani, phiya ba a buphang rok bo haino tini kaisa phano thangliya, sabo phuisai da twlang baikha saimanya. Chini Tiprasa rok chwng belai, belai kheno kha nango, kha khamo, hai phano chini yago phan kwrwi. Aboni bagwi obono twi je thwng kwrwng thwng tongnai rok bo haino naikolya, cherya, hingkhe chini je tabuk chini bubagra je tongwi tongo, borokno chwng bwkha bai, kha bai koyo je chini sriti hukumu rokno chwng sarwi narwknani bagwi chaitok lainani nango. Hai hwnwi no tini haino hai tei wisa o jaga o poriskar khlainani hwnwi phailaijak. MBB Welfare Society bai Maharaja Bir Bikram Welfare Society borokni udduge tini o jaga poriskar rok khlai tongo. Chwng sai mano, Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni khoroksa tangphangjwk, chini bukhuk, bono kokthai thani swng nainai, borok je udduk namani semano bahaino chwng phaijak, chwng buphang rok bo kaikha. Phiya ba buphang rok kaisa phano kwrwi kha. Omo kiya buphang rok tamo kebo phuisai de twlang kha na tamo bagwi tini kaisa phano kwrwi tamo uansukmung. Puila jotono khulumung yapharo. A buphang rok semano kaimani kha khaio, jehetu semano Chwng tini mas kaisa prai o lama hokma pore phaima bo omo poriskar, tar mane o buphang bui phuisai no twlang khana hinwi kha khaio. To mas kaisa ni bisingo buphang motamuti toro, tongkha hwnkhe tor khamu, abono phuisai no twlango hinwi kha khaio ang. To tini chwng jeta chenglaimani samung, tini ya, obo anse chinse swkang kwbangma borokno chengjak, to borokno belai paiphlaiya hambai ma rwo. To borok je jaga yakar kwlangmani samungno no chwng tini start khaio. To oro kwbangma motha rok to mane kwbangma NGO to phaijak no, hai phano borok saka je chwng NGO hwnwi sinimung rwna muchungjakya. Chwng first of all Tiprasa, chwng dophani bagwi samung tango, to chwng dophani hoiteno sinimung rwna muchungo hwnwi. To oro chwng jotono phainai, joto chini bukung bara chini Tiprasa dopha mamangno phai manjak phaio. To kwbangma phai manjak phainai rokno ang ya, chwng jotono ekno jehetu, tophano paiphlaiya hambai ma rwo ta jotono no. Aboni bade kwbangma jemon tini oro emne khorcho to kwbangma tongo, koyekta labour bo tongo. Hinkhe aboni bade chana nwngnani bebosta tongo, tei tiffin ni bebosta rok khlai rwkha chini, chwng sanya phano jehetu nijini yak phologwi rwma bai, Khotriyo somajni president wngkha. Hinkhe tei kaisa hinkhe Telamura ni khoroksa pujari, abo kaisa baini yaktwi rohorma bagwi bongno belai paiphlaiya hambai ma rwo. Tei sana muchungo jara tak phano achugwi nai siming tongkha, bongno belai khe sana muchungo je obo wngkha ani nini samung ya, na ani mung khujaknani bagwi samung obo, obo wngkha chini Tripura dophani mukumu. Bahai khe hwnmale je kunu jaga by chance suppose romdi judo tanglaikha kwbangma state miliwi. Kintu jokhon te o state ni borok khoroksa thwikha hinkhe aphuru bini mung phaiya puila ba bo party khai hinwi phaiya. Puilano bini sinimung phaio bo khoroksa Tiprasa thwio hinwi. Aphuru chwng sao je chini Tiprasa thwio hinwi bwkhao mar kheno nango. Chini hwnmani kom kok ya. Ar jokhon te norok school, college ba job apply khaio, quota tongo oro. General nini, ST nini wngkha hinwi kwbangma quota tongo. A quota o chwng kintu 19 ta dopha chwng ST quota o form fill up ma khai, mane tick ma khai, tar mane tamo chwng jotono Tiprasa. Aro kintu 19 ta dopha hinwi romjakya, ba nwng Reang, nwng Debbarma, nwng Jamatia, nwng tamo hwnai nwng obo hai Tripura hinwi khopjakya, kintu aro jotono chwng Tiprasa hinwi se sijago, jar karone ST quota, jar karone o Tripura ha Tiprasa hinwi sinijago, kintu chini bororok ta phano baksa sao je tak borokni bade jekunu ri kankha, suppose romdi alada ri kwnai ri kutuk kanphano se chini tak borok kanya hinwi. Tar mane tamo tak borok kanmano chwng Tiprasa sinijago, bishes khai chini risa. Amo haino o mukumu bo chini sinimung kaisa. Omono rom narwkna nango. Obo chini mukumu chwng thwibai paibo, chini wngkupai, chini se swkang thwi paibo, o mukumu tongnai, chwng o ha rangchak ha tongsa o mukumu tongnai, jar karone o mukumuno chwng swkang romwi narwkna nango. Oh, belai khe nangmani kokno sakha. Hwnkhe nwng tabuk bwskangni naharmung tamo? Obono je o simalwng chini Bubagra Bir Bikrom, chini Maharaj, paithak Maharaj, je aswk jora twi mane chini dophani bagwi society ni bagwi jotoni chini rajani bisingo raja jotoni se borom manjak, bini laibuma swijak, bo samung bini mukumu hukumu tabuk bo haino kwthang tongo. Chini Nirmohol, MEB College, aro ni poriwi no kwbangma borok wngkha, bini bumung bai tabuk airport bo wngkha, bono amo hai jorao, a jorao bo aswk kaham uansukmung uansuk langkha chini ha dophani bagwi. Phiya ba bini mukumu tabuk bo haino bini simalwng tangjakya, mane omo hai je bolong kwlaiwi ma tongmani, mane o jaga o je chini bororok chwng Tiprasa wngwi je maya nangmani chwng pogwi maya chini laibumano, chwng to mane saichungni to phan kwrwi, abo dol khe to dol hwnkhe se phan, to phan khai dol baksa mililai je phan khai tabuk chwng o simalwngno norokni je society tabuk je chaitugwi tongmani omono to belai belai khe hambai maya phano jotono. Hwnkhe aboni bai tabuk tamo naharmung, mane bwskango tamo khailaikhe cha, tamo khailainani planning uansugwi tong. Je bubagrano o simalwng to narwknai no, narwkmani bai narwkjakno phiya ba omo tamo khlaikhe immediately bo samungno romkha khe chakhu. Oboni bagwi chwng kwbangma NGO bai malaikha. Ang oro sana muchungo NGO siming ya. Chwng Tiprasa joto milikha hwnkhe tini o jagao o bolongno poriskar khaikha. Chwng jodi joto Tiprasa puila chini sinimung chwng Tiprasa hwnwi uansugwi samung khaikha hwnkhe ang kha khaio Tripura hano chwng silai manano hwnwi. Kintu tabukbo chini borok tamo nukjak tongo kwbangmano je o uansukmung haya bo to ang kha sana muchungo jotono phaidi ar o simlangni bagwi chwng bwskangni lamao samung kotor tangna nai tongo. Abo pura swbai to sasukla, tobo sana muchungo je Emne bo ani jeta saimama mote ani khunju o kok sok paijak je Tripura haste siminya haste o je kunu jaga jodi 100 bosor running kwcham wngkha hwnkhe rangchak ha obo hai mukumu narwkmana moto jagano central government ni hoite 1 koti khai bosoro rang rwjago hwnwi. Hwnkhe tabuk Tripura ha o sok paio na sok paiya abo to jasai khainai chwng. Tangkhai sana muchungo Tripura ha o satta jaga tongo. A jaga ni bisingo first of all wngkha chini Ujjain Palace jeta tabuk State Museum khlai sirika. Aboni pore tongo o Simlang. Aboni pore tongo Kosba Kalibari, Udaipur Ma Tripureshwari, hwnkhe Nirmohol, yang Khoyerpur ni Kharchi Puja, tai tongo Unakoti. Satta jaga ni bising norok joto jaga no berai nai khana. Soita jaga emon jaga khe berainani tourism place rwjak, kintu o main Simlang jeta town area o tongo, obono khai khas khlaiya. Kintu omo dui number o kwlaijak, tamni bagwi omo khlaijak yang na kwlainai. Obo ma khlainai, oboni bagwi sorkarni thani chwng application rwnai joto miliwi, aboni bagwi phainai jorao chini bagwi sanmung kotor, chini bagwi samungbo kotor, tabukbo ang sao jotono no yaklomwi koi horjago, jotono chwng Tiprasa. Obo tini jodi success wngkha hwnkhe o Khona Debbarma bo o society hinwi kono dino hwnjakya, ang hwnjakna bo muchungya. Puilano chwng Tiprasa, jate bui bai sajakna moto je Tripura hao jehetu Tiprasa tongo, o Tiprasa rok bongni mukumuno sanwi borok tini rangchak hai khe chwng sarai tisai narwk mankha hinwi amo sajaknani muchungo. Ar obono jeske phano khlainai museum ba tourism place khlainani bagwi chwng CM ni thani rogo application nai chini oboni bagwi khwna phuni rogo meeting tongo kwbangma NGO bai. To oboni logi logi ang jotono sana muchungo kaisa chwng kaisa bai tam khainai hinwi ta uansukdi. Bo kogono tongo je watwi thopsa thopsa bai chwng somudro wngwi mano, somudro swram mano hinwi. A time no chini obo tabuk. Nwng khoroksa, ang khoroksa, phona khoroksa, dona khoroksa ni pore se obo twi tor twi tornai. Belai belai kheno hambai, hwnkhe chini bukhukjwk chini ma'am no, chwng nugwi mano, chwng jotono sai mano, chini je mukumu hukumu tongmani, chini laibuma tongmani, chini rangchak Tripura hao tabukbo kwthang tongkho, phiya ba obono cherjakya khlai tongo, belai kheno lama rok bui o jaga occupy khlai tongmai kha, o jaga je bazar ni borok rok norok jotono sai mano Bortola o, o jaga ekdom manam swnam oro wak rok, jora kaisa musuk wak rok habwi tongmani phiya ba tabuk gate rok wngkha thik no. Hai phano o jaga ekdom bolong wngwi tongo, kebo phainai kwrwi, buphang rok kairwmani bo haino sabo phuijai twlangkha, saimanya. O jaga tourism place eba khe ba kunu NGO ba kebono omo hai mane welfare society rokno phano daityo rijak kha, kebo naithotok kaisa naijaknai wngwi tongkha. Omo haino chwng jotono chini haste Tripura ni je nai tongnai je si kwrwng rok, sinai, bujinai, buddhijibi hwnjaknai rok, borokno uansukna nango, chubanani nango, bwskango phaiwi je khlai tongnai rokno bo haino bwskango phaiwi chuba kha hwnkhe, suggestion rwkha hwnkhe, buddhi rwkha hwnkhe, kha khlaio bwskangni salo chini mukumu hukumu kwthang torogwi thangnani hwnwi. Belai belai kheno hambai rangchakni tei bosongno Khumui TV nai tongnai rokno haino hai tei kaisa pandani bisingtwi chwng malai phinai khulumkha, hambai. Obono chini hasteni jottoni slai rajani bisingo raja bubagra belai kheno mung gwnang chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Sudu chini haste simiya hayung ha kotorobo bini mung wngjak, phiyaba bo tini kwlaiwi tongo o thaio. Iko obono bini thai, obono bini simalwng. Chwng jotono nugwi mano, obono bini simalwng, obono bini thai. Phiyaba serjakyani bagwi tini oro bolong wngwi kwlaiwi tongkha. Bwswk uanama singsa, bwswk khe mane uanama singsa wngwi tongo. Chwng khoroksa khoroksani borok, chwng nugo baksa baksa rang puisa gwnangrok, borokni nok gana o bini buma eba bini bupharokni chwng omo hai smriti sudh rok tangwi rwmani. Phiyaba chini bubagra, o hani bubagra, o hani malik, bo se tini sak nangjakya, serjakya khe iko hai khe kwlai tongo. Obo sabni bagwi, tamni bagwi omo hai khe serjakya wngkhana? Uansuknai bini rangchakni takhuk tei bukhuk song. Bini bo to takhuk bukhuk tongo, chwng joto Tiprasa rok jotono tongo. Phiyaba chwng tamungwi omo hai khe tini chini bubagra Bir Bikram Kishore Manikya omo hai khe kwlai tongna nangkha. Rangchakni takhuk tei bukhuk song norok jotono uansuk di, si kwrwng borok rok jotono pogwi thangnani kok ya, kha nangnani nango. Chwng bahai khe chini mukumu hukumu, chini hani bagwi, chini dophani bagwi samung tangwi thangnai, mukumu kwlangnai rokni bagwi uansugwi man chwng khoroksa tei khoroksano bahai khe respect rwnani nang, chwng bahai khe chubalai man, obo jotono uansuk lainani nango. Rangchakni takhurok bukhurok ang le belai kheno kha khamjak, belai kheno kha khamo. Iko bini obono bini simalwng. Khoroksa bubagra je, bubagra je borok khoroksa aswk chini dophani bagwi samung khailangkha, samung tanglangkha, choba khailangkha. Bini bo a jorao chwng jotono sai mano, airport rok bo swnamlangkha. MEB college swnamlangkha, Nirmohol swnamlangkha. Omo hai kwbangma school rok, thai rok bo swnamjak. Tai chini bagwi chini Tiprasa rok kha siya kho, a jora bo bisingni sisamung kwrwi kho hwnwi bo uansugwi uanamang uanamang chinta nangwi bo a jorao bo Forest Act swnamwi kwlangwi thangkha. Waini waini swnamkha. Hai wngwi se tabuk swk jora twi phano chwng ADC o bo haino phatarni borok rok aswk hap mansukya kho. Hai phano se thwng kwrwng rokni thwnglai, thwngjagwi tabuk kwbangma borokno hapjak norok jotono sai mano. Hai khe chwng ha gwnangwino chwng tini bo jagao tong kesep tongwi tongna nang. Norok jotono sai mano, norok jotono sio rangchakni takhuk tei bukhuk song kha nangnani nango, chubalainani nango, thansa wngnani nango, norok ni hamjakmung chubamung belai kheno nangwi tongo. Rangchakni takhuk tei bukhuk song naidi, iko chini bubagrani thai.